اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Шариат китапдан 29-нчу дарсыбыз. الدم السائل ومنه القيح. Агъагъан къан нажас бола. Агъагъан къан. Акъма тарыкъ, ай, азгъына къан чыгъып алгъан булан бир еринге, шо нажас этип къоймай шар барынгны. ومنه القيح, дагъы да ирин, чархындан чыгъагъан ирин, шо да нажас бола. قال تعالى, Аллагьу Таала айта: أو دما مسفوحا. Яда къан ирин булан бирче чыгъагъан. Къысып чыгъаралар булар чы. أو لحم خنزير, яда донгузну эти, فإنه رجس, шо нажасдыр деген. ويستثنى من نجاسة الدم, къандан исключение бар, الكبد والطحال, бавур ва селезёнка. للحديث السابق, гетген дарсда эсгерилген йимик. Нажас затлардан бешинчиси, بول الإنسان وغائطه, инсанны сийдиги ва аш яраву, ай, гьажаты инсанны. وبول الحيوان وفرثه, ва гьайванны сийдиги де, وفرثه, ва гьайванны аш яраву да нажас, инсанныки йимик. Гьали къарайгъыз. روى البخاري ومسلم, гьадис бугъар далил. أن أعرابيا بال في المسجد. Межитге гирип бир араб, ай, культураны билмейген, гелип сув яравун этген, сийдигин этген. Гьали бирев сийдигин гирип этегенни гёрсенг межитге, пайхаммар йимик къояр эдими? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ону сув яравун этегенин гёрюп, асгьабалар да огъар бирлери туруп даже урма сюйген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Къоюгъуз», — деген. صبوا عليه ذنوبا من ماء. Сув яравун этип битме къоюгъуз деген. Сонг сув тёгюп къоярсыз. Но гьали бирев межитге гирип сув яравун эте буса, гьа, къоюгъуз этип битгинче деп къоябызмы? Неге къоймайбыз? Неге къоймайбыз? Гьа? Рагьму ёкъдан тюгюл. Гьали неге тюгюл эсе, адамлар биле культураны. О араб культураны билмейгенлигинден эте тура эди ону. Межитни къадрусун, сыйлылыгъын. Гьали бирев этсе, уруп, бёттенмейине салма тарыкъ. أي دلوا, أي دلوا, ай, шо сийген ерге алып, бир кружка булан сув тёгюгюз деген. والأمر بصب الماء عليه, о вакъти энни хали де болмагъан чы дагъы. Топуракъда къыла болгъан намаз, шонча сыйлы пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо сув тёк деп буюрмакълыгъы шонда пайхаммар алайгьиссалату вассалам далилдир نجاسته, шо сийдик ярав этгенде нажас болгъанлыгъы. Сонг гелейик. Алтынчысы, еттини эсгеребиз деген эди чи. كل جزء انفصل من الحيوان حال حياته فإنه نجس. Гьар сан, ай, бир гесеги буса да гьайванны сав кюйде гесип алсанг, шо нажас бола. Масала, гьайванны къулакъларын гесип алып къойдунг. Барып къызартып ашама яраймы сав кюйде? Ярамай. Яда бирлери бичип къоя гьайванны сав кюйде. Яраймы ашама? Ярамай. Неге, о союлмагъан. А инсанныки къолу гесилсе, нажас боламы? Болмай. Айтды чы, сав кюйде ва оьлген кюйде инсан нажас болмай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьайванныки нажас болгъангъа далил гьадис: ما قطع من بهيمة فهو ميتة. Гьайвандан гесилген зат шо оьлген затны гьисабында деген. Аллагьу Таала айтмагъан эди чи о гесилген затны гьакъындан. Аллагьу Таала айтгъан затны пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар бир подробностьларын, эки ягъын толтура. Пайхаммар алайгьиссалам айта, гьайвандан гесилген зат шо оьлген зат гьарам йимик, оьлген затны гьисабында. رواه الحاكم وصححه. Яхшы. Гьар сав затдан айрылгъан зат нажас деди. Шондан да бар исключение. Оьлген затдан бар эди чи исключение. Къандан бар эди чи исключение. Шо сандан айрылгъан затдан да, гьайвандан бар исключение. Не зат? ويستثنى من ذلك شعر وريش الحيوان. Ай, гьайванны тюгю, тюгю, волос. وريش الحيوان, гьайванны перосу. المأكول اللحم, эти ашалагъан гьайванныки болма тарыкъ. فإنه طاهر, шо таза. Амма къуш бола чы ашалма ярамайгъан, шону перосу ва шону тюгю, любой шолай эти ашалмайгъан жанныки нажас. Масала, мишик, айрылгъан тюклери болса, нажас. Къоян, айрылгъан тюклери таза. Неге? Эти ашала. Тавукъну перосу сютге тюшдю, таза. Къушну перосу сютге тюшдю, нажас этди. Къушну перосу сютге тюшдю, нажас этди. Чымчыкъныки тюшдю, таза. Чымчыкъ ашалагъан жанлардан. А къуш, баягъы бу хищный жанлагъа санала дагъы, хищный жанлар, олар гьарам бола. قال تعالى, Аллагьу Таала айтгъан Къуран аят бар: ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. Ай, гьайванланы тюелер, маллар бола чы. Малланы юню, гёню, тюгю сизге, ай, ястыкъ этмеге, астар этмеге. Ай, Аллагьу Таала шу Къуран аятларда шу тавукъланы перолары болсун, малны юню болсун, шолардан ястыкълар этмеге ва башгъа затлагъа къолламагъа ярай деп Аллагь гьалал этген. Еттинчисине гелейик. لبن الحيوان غير مأكول اللحم. Сют гьалал сыйырны, дюр чю. Эти ашалмайгъан гьайванны сютю де гьарам. Сюйсе мишик болсун, тигир болсун, тигирни боламы сютю? Масалан, كالحمار, осёл, эшек, эшекни сютю гьарам. ونحوه, шогъар ошагъан любой эти ашалмайгъан жанлар. لأن لبنه, неге тюгюл эсе ону сютю, كلحمه, шону эти гьарам йимик дей. ولحمه, ону эти, эти ашалмайгъан затны эти, نجس, нажасдыр дей. Ва ону эти нажасдыр. Шуну булан бу дарсны къоябыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا